kwena. Ni muzolo kutêla, nge watiri walunga, kwena ni yende mwendo. Buna. Ni bo ka wuta zolo ta. Wa bu tieleka vukila muntu ntangu zakaka ku zaba. Kâ ntete wendi, toko dimba mpeve. Kâ ngano kono kunu kwenda lusansu ni kwe baka kono mwendo buna wingi. Buna ka muntu katuta, mina buna bele kwe be, buna bele, ka buna kwe tula kwa kuna. Kuzonza ko mpe, buna ka buzika na nti na nti. Yandi bele kwa mana zonza, ka tala bubu nzeka. Yikambe ni kuna, nge mpe ntinu ntinu wa. Tinsungila mo ti kubaka. Bo bingi tsanga ti wendi kuna. Ii. Kuna. Lubula kwa kuna. Ni ba réseaux sociaux, faites très, très attention. Sungula réseaux sociaux biena mayela. E bio ka bakusongela, bia ku kati, bo ka bakwe tula hana, ni hana kwe bia zabu. Bo kwe pamuka. Babingi bata bwana kwa. Réseaux sociaux mpe nimba zita, ha? Nimba. Bungu mpandu ta kwe dingi, mpeve tu ta kwe dingi. Kani makwela makwa, kani biabiansoni. Ambe nsamu mu kati wutuka nlemvo ni batata na bamama. Tabeno na nsayi na fière mu nitu zeto. Tata watuwana timvwama ta tinene mpeve. Bu tweka beto nsuni mpeve ngolo zeni neto nlemvo. Ka masika ko, tala kwa na mpeve ngolo ko kukota ko. Kwiza landa. Ni baka ti bala bifu bia kabi kwa kutudemeke, hein? Mais kubela na mpeve ko ya bunsunga. Ku kwiza kota, ngambo lwazo ka babulumunaka, ngambo zakala ko. Ka bata mpe bikurila bantu misamu ko. Tata tiseno. Ngolo, tata bu katusolele, ha? Ngeta. Musalamu ya dianzi. Muna muntu muntu. Mpila ndi yeko kabakilaka, ha? Ngeta. Kalwengelaka, na kalubukilaka. Salu tia mfumu tukwe sarike. Beto ba muntu na te makana, te makama, ne kwa muntu kwe teleke, kale. Salu tia mfumu. A nge muntu nsatu bena na tima tia kadia wu tia sumbila kwa nge. Ka yangarala ko? Yangarale. Yangarale. A salu sarire mu Mpungu, mwila wo ke ti fwa, bwaka mukulu koko, nge nyakisiwa. Bo ta kabila mpangi'aku, ta lule mitima mieno mpangi'aku, vukisi, mwela bo, salu salu tia Mpungu, bungu luzolo, singa se, nsa kabili, nga ko tia hanaka. Tio ni salu tia mpeve. Ka bantu bu kunu ka sambila ka dikita, mu nzo binzungu ni mo ye nandi mbazi, ka lenda be ko, ka manisa be ko mba ko be losa, ka ka kuhana tima tia dia ko. Bwimi kwani bwe nandi. Bu ta fula kwaku mpata wunane ka kutitisa wo ko, wende wasumba bilongo, ka ti sambila tio. Bo, ni ke ti salu tia mfumu. Mu muntu wa mpila yi. Ambe ta salasaneno, ni bo mpeve kwe zibuki, ni bo tukwendele ku ma ntwala. Ku bakiri ako, ku bakiri ako. Ka tala bakiri, ni hana bata ti dia lungila kaka, bikuta ko. Mais beto tubongele milongi mia kinzenza, mi tuhumuni ndunzi, bu kani busa busa tuka ta kwe se. Nguria milongi mia beto bendi tusidi mia losa. Beto mwana wa mukento, yandi bele kwe beti mpene. Katu. Mu balabala. Bo batina matini ma babakila mpata ma kabuka suma tiungu titi katina nga ti bata mutela sexy nge po bongele siri sapeur. Siri mu sapolosi. Me mbono katala ko bakaka nitu mpe kasa delakana ko na binkutu mpe kasiri lwata. Kani kata mona la mode kwa katala. Buna takaleno bantu mu beto kibeni. Tabongeno mia mibote, tawunguleno mia mibi. Mio besala mfumu Kimbangu, ba mfumu Matsoua, bo bankama ko. Me bakunsongela mèche zizi lwa taba mama, mu réseaux sociaux, lwasaka mfumu. Ku Inde, société ya nkaka ye koko. Nsuki zina, muntu nsuki za zila zina nandi, zeka zila bazengele zo losa ka biri za losa, ka bayi mona bantu beko biri kwe za tote. Tuku balosele bele za tote zo zila zozo. Muntu wufwiri, ka kwenda na nsuki zo ko bamukatula, ha? Nsuki mvumbi bakatuli yo, nsuki bele losa, bawu nsuki zina bele tota. Batota, bayirikiri mèche, bata songela, bata za sukula, batomono yirika bien, bien, bien. Mapura, aka nsuki zo bele saka ti. Ambe beto, matu beto saka teka, teka, teka. Bu ntia ba teka za teka ka. Mbo ka za mvumba katuli, teka beka za teka. Mbo ba mpe, mbongo ba kwe za ba. Kuntia leo, bakaka, matu, espèce bizu kuzuna mamu na kele nsuki. Akambe mu nsuki, bia mingi milama. Parce que taka teka rituel basa. Mu nsuki bekanga mpeve za za. Bakatula nsuki bakwe losa mpeve zo ni muna zi kwendelela. Bole nge wele tota nsuki zina, bayirika, nge lweti ku mutu. Après, ku mukanda wuka mona bandoki. Yina mpe yokele ntalu ba ku nkuma ti bate. Ka mukanda beka dingila bandoki. Ka nsoko, tindoki tia ku sumba wele tia sumba, watula ku mutu. Maintenant, buna ba nti kondo kwa zaba. Nge la beauté ta kwe dinga ku ta zaba ko la beauté ka ntia kuma yita tuka. Na ku yikulu. Kata mana bana mayele. Bien bilembo tuka bese. Ame mpeve zabikisa, mpeve lwengesa, mpeve sungika. Kani makwela ka mama. Kuna wukwela muntu ni muntu ko, ni kaba kwa ti, mu jet privé ka kwe zunga ni. Mio mana ba mu mpeve to mu sungamana bu tieleka jet privé. Ka yi kani ke kani kena kaka, mbote ko. Ya mwilane wa nzololo, kani tambula makwela mo. Beta landa. Kanga mana sa kwa ti, me mpasi mina ka mita kuntala kuna yandi. Yeka gamu tieka kusa. Buna nsaba tatu tele tu mwendo buna ka bota ko nza wuma, ya tika. Ka kubisila me tina ka bisila ntisi ko. Ni ka mia pwasa, réseaux sociaux ta landa. Ami lubula mi fweti lubula, ka beto ni kota tuta tomo kota. Nsungula beno. Wani lutela, me ka ta ko ti zakeno gaga. Me ka nana na mpandu ko, nde mvwene ka kuna kana kani. Tala mpandu ko tombe kaka lubaka zo. Ka tala lego, mbo lubaka. Ka mbo bu lukwe yende, ende no sema, yela. Nde mvweno. Ni buzoba bu lutambula keka. Moneka bu moneka ka bu. Miambi balutela, ka luzimbakane. Lwele mwendo bwe. Tio kwa ti tie mungu kulu. Mukuku mpela. Diakala nkatu kani mbele diaka mukuku mpela kuti ya. Vo, banzele. Ayi wo ntatola wo gumuka ndozi mboka bwana. Ambo mimi kayu na ko vonza kase kwa bwa abo mendi. Ame bo mbongo mtu. Ka lumbu kwa ta ntete musiri mulonga bindilu mbutu. Ka kati lwasela bidimbu kwa. Kati botama nako. Mu tifuku tia wa tikiri saka, tia talema mu nitu andi. Ka buna kata ko tiensa mayaka. Bambaluri mapapa. Tuti wumi kayili mpila ya wuyi. Ndimie ku nsansi kwani, die sariri kwani. Mboka bwana. Ntangu biyo bia, nkisha ko bia fwana bia tati tika, tika yirika. Timusiri bu nga tika bebu. Bungu boka bwana tana bangula timbangi. Samu ka yiza kwa makwela. Bopaka nandire ku Mputu. Ka kayela mu passeport ka saka wo, kasala ku kikani mbila kasala ti koko, kuna ku kanda kuna sala. Na duka kwani kuna kani bona buko tujima tshela kaboka. Bakala ku Mputu. Kasala zabo. Abu ko, ba passeport kasa bona bika bwana. Tusambila na nkumbu, ni twasambila. Kana yirika tinzu kwa, kana yirika mbwata. Kana yoka mpe bembe ko. Sambila kwa twa, sambila. Bilumbu ka bikwa biyokela, bakari na vutulu ku muta, mbila. Beka vutu wisana ka yirika passeport, tambe kidi mbongo munda kwenda ka kele kele. Ami nta muna yandi madila kwandi kena, yoka rika ka meno, ni yandi kwa tuka, ba. Oh. Omete misamu. Bukani yandi ngati ka bumutele ka musamu wa. Donc, oyandu, uwe kaka ni nani, reni nkumbu. Tuvutulu, tusambili, bakarore kaka. Ambo ni bu, okani bwa butaba, eka bo kuna bikiri ye, ni yandi ye, bwa butaba. Oka vutulu kala, okani ta mona yandi kwa kuneke. Katuka mukura. Nene tete, tata ele dinga kataku. Nata mona bu luka lani si bantu. Luka tuka bitezo kwa tusi bantu. Donc, yani wana mvutungula baka ka baka. Bungu bele zolo le saka neke mpeve. Mvutungula baka ka baka. Allez, ntiakele bwa kuma kwena ti, wala ka beto ni bene tukwe tombe. Beto ni bene tukwe tombe, ne tumugana bu yobori bwabwa, nsoni, bamutusa wakatula. Ka bweti, mwavumisa ka bamuvumisa. Bwana ka mama tu na wa yuwasa, kwana. Watele mpana kuba, nge lubukila wo. Kudingana nge, nge bukwera tala nge, mpasi zingu mona. Nsata ti ka busa busa ko buna ka mayirika ma, yirika ko. Eta wa tata na mama. Eta. Binsamu ka lubula kwena. Mpeve aku ya ku sarisa. Timinu tiaku tia ku sarisa. Buma ni buma buna ku bakula ka bo ko. Lendi lomba kwe Mpungu Tulendo ka kubwabasana muntu lendi kubakisa mu kenko dio dia wenina. Ntangu zakaka kwa yina mamwe ka bubaka pa wuma kwe tambula lusalusu lwa buzoba kwa. Tia buzoba ka mpa kusarisila. Timinu tia kwanda tio. Ntangu zakaka, mpasi tumonaka, baka beko, mu boloko kena. Masumu ka yizi futa, boloko dia yandi 40 ans. Bamuzengela dio. Donc, pendant 40 ans, mpasi kwa kakwe moni. Ka bu kakwe samba, kwe samba, kwe kele mitieno. 41e année. Mpasi zo wazi kuzi, wa, sa tumona bantu ka, mu mpasi kaba, ta, mu tata Mampungu tele, diambu, bu nsani ani magana, bu wakwela, wabuta, wabaka salu, watike bubu, vraiment, timinu kwa tio timinu, ta, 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 na mu timinu. Tio wakela mitieno, boloko diwiri mu 40 ans. Mfuka yiwiri, bwabu bakugini, timpwana sa na dinga mipata. Ka bo bu katila, muntu ku boloko yandi kwe dinga mipata. Tatu. Baka mu boloko dia kimpeve bena ntoto nti. Tata muna kwa koto yama ko yaka be bungu nzengolo zena ku, ka bulenda bwa bako. Mu kwenda kuna beba tasa ko tio kutulu yika ntenso. Te ntangu yina bu yikwizi fwana, yambulu. Bakaka, bakuheni luve, enda sakane kwaku. Ka 70 ans, sasa ntoto nsi. Jusqu'à 50e année. Babu tata mo, ba, bon, 51e année, boloko na ngeri, batikiri, mfuta masumu nge ku masukini. Donc, pendant 20 ans, pene kasa, ni kasa ti multimilliardaire yibele. Jet privé ka tanu zibele nani. Bamana tâ ti, dia nge di sukiri. Jet privé zina za beno ka zi ko kubu. C'est-à-dire, nebe ko kubonge. C'est-à-dire, mpila yi kwibela zéro. Bakakula bo ba lembana. Yandi mpe kabâ bu kabâ mputu muntu sakane mipata muntu bele kabu, kabu, kabu. Kotele ku boloko. Te matsuka, ma kote ti boloko na nge, 20 ans sara. Toko sakana kwaku, ka à partir de 20 ans yibâ na ku sa futa masumu. Ni sa kwa ti ba pape, ba 10, ba bâ muna ntangu mwene ba kuvukanana. Ntoto nsi wa nkaka bisari bi kuvukanane, ni ba tomo vutu kuyika nkusa. Zo ni nzengolo zi hana yandi beni tata ma, kuna muntu. Donc, bakaka mu nsembolo bena. Bobu tukwe fwe nkabu meme mu sarisa, dimbakeno mpeve. Bakisa kwa loko kumu, bakisi teka na manisi na boloko diandi. Bo bikotelaka mu bimbevo. Bo bikotelaka ti ka butie bitini, nti kana bitini. Ni hana kwe futiri ke masumu maku. Ntangu tatu taka ti, tabakulaka mikayulu mieto, tazabaka nti tazila ntoto nsi. Bakaka ba wayila makwela ntoto nsi. Bungu, masumu ka zi futa, bu kabâ ku makwela, bakalaka wona. Bu kata vutu butuka teti, zingu tia nkaka kwizi futa masumu mamu. Zingu tia kwiza kasa bâ mu nzo bakala ku bungu bakala kahonda. Peleko nkento kahonda, bakento nga keri kwe se ki sacrifier. Bu vutu kwizi butuka mu kusa bâ na mu nkento ko. Peleko kwe bena bakento ntimuna bakwe ku ntimuni. Bungu boloko yirika naku, masumu ta futa. Ni hana bazonzelaka le karma. Société yeko mbongo ze kwa laba. Za keti vukila bantu. Nge bu vutu kwizi butuka mpata, nge bu ka masala za kele ha moko. Ni mo ka mi kwe tsoneke, ni dila ka kwe dila. Masumu. Tia bu nta batelaka. Bubote ba basongelaka film zina. Batoko ya musongela. Nge boloko kota 30 ans ntoto nsi. Samu mia yirika kuna kuwa tuka. Batoko kusongela kuna le. Tienda yende. Ngati bantu bu ka mpe bahuluka. Kaka ni fwa bonga wasweka. Ntele, bu tukonda ka buba. Bu noka si sniper, babingiri kunwanina vukiri. Bu ka losaka, bu ka sota nzwe, bakubweni ko ba pêcheur, be ko bakubweni. Ni kufwa ko. Lufwa muri kukala, muri kutina. Nate mana mana. Te ntangu na buyi fwana. Buna batata na mama. Tabakuleno sambilaka ni tia ntima. Beto bu tumonaka, nge sarisa kwa. Nguria ti sambila ka sarisaka muntu ni muntu ko. Dimba katoko dimba. Yandi mfuta masumu nani nge bu ka musarisa tisa. Nge tia mona ti muntu, tiri honda bantu, bakengi ku boloko mu maison d'arrêt. Jugement yi bâ na le chef de l'État au courant, structure ya nsoni, ya matu au courant, ya juridiction. Mboko nge bu wena capitaine, wele laba muntu wo ku maison d'arrêt, mu yokese. Mboko procès yandi fwanane ntangu. Le chef de l'État heni ordre, ta nzululeno muntu wawu. Mboko keno kata moneka ko. Mwe kendele. Ngeta, tufika tubela mwamba mu moyo. Tala 200 000 kwa bakuheni, nge kama kubengele ko. Mfumu kata ndinga, kata dinga muntu, wuna ko wele. Lumputu mu lukuzimbakane. Buna, mu timpeve mpe ni bo mi kwe yokele kitoko ni tini ki masumu. Mwan'aku wahonda. Mwana mpangi'aku wahonda mu timfuna mu tintete. Bu vutu kwizi butuka bani kuyimina buta. Beno ta landa? Bwali ni kuyimina buta bu vutu kwizi butuka sa mayela. Muntu mu kusongela ka bwe. Bakubwabasa na bantu bena ni kusumbila mupepe. Ka kwa tata tia mama, tala kumbakila mwana ko nge na meka bu, ba. Ka kusiri problème, ma kata baka mwana mupepe nta kusumbila. Kubaka. Kusukisa ntima. Eka mu kusukisa ntima. Eka boloko ni bole. Ame boloko ni ntima kwa kusukisi, nga tole mbo vutu karila, wuduka mo. Bakaka mfuta masumu ko base. Beto tatile kweto basunga mata senga ma. Yela. Lemvo ni batata na mama. Leo di tuganda kana mpamba ko bungu bila na sansa. Tingana titaka, tutaka ti, ni kaba mu mbundu, tiwarika kwa na nsangu za mu mamba, kuvula ni musila, tikembe, ni mo katuki. Beno kani ti, wumenze na bawu, bawu. Kami samuni, samuni, pourquoi? Bouteille ta mona leva talo songa nlembo, tata ntina ni. Tala nwana mpe, nakana kabele nwana. Moyen mibele nandi, un grand boucher. Kabele mpe bele nandi, kabele kwe zunga nene. Ka bu tete, bu butu baka sasa, ye ta ku zunga. Bu ka yele mwana ntulu zaka ni mpasi. Ba butu, butu budi, ye? Kofi mpe dibele. Kofi mpe dibele. Ka bu ka teka mako, beto tatu ka bwana, bu tiza bansa. Na baka na mukazi andi, wakaka wowo. Ame me yaka, me mpaka ni yaka dia. Ka ka tasa ba ni beni déséquilibré. Ka siana ngolo za musuni ka tata mpaka ni yaka dia. Ih, ni ka boko. Mvula bo zikwe pusi, samu mpe ni soba me kwe, eh? Sobe. Meno bu ni diataka, bu ni sake bubu. Rhumatisme me ngwa ko, me mpe ni hana. Tia vutu diata, bo bele diata. Ah, me bu ni diaka, bu ni sake bubu. Kani bone, bone bo. Estomac mpe na colopathie me mpe ni hana. E ka tia vutu ni dia madezo, mu mutu ku diaka ni diaka. Bo bu tasa bu ta vutu babu. Ah, jus me sukari kweli. Ni zaka ti duterere. E ka me sukari nzeka mpe ku quatre. Tia vutu na dute. Ah, me bu ni dia matu. E ka me bu ni hana. Mana, e ka tension, e ka tia bonga. Tension bako bonga 22. E ka tia vutu yangana na dinde buna na nuno buna. Kama bengele ko. Kama na kela mitieno miaku. Tension mu ku baka siki. Sukari mu ku baka siki. Yo bia nkama ku baka siki. Bungu mitieno miaku ta kwe kele. Mu kimpeve mpe ni bungu ba. Kimpeve mpe ta kela ka tioni. Mwela tala kukela mu tieno kwa tele âme. Ntsukuni ya mbi kwa yi kuzi, bana ku. Ndunzi mbi ke no kana kasaka tima. Bonso musuni. Kukela kwa mitieno ko. Ntsukuni ya yi, bikwa. Bubu ka mu tapis rouge bata kwe diaga. Bata kwe sumba tapis rouge bakusa na mayonnaise. Nsabe kata zengo mukaka bakaba. Bungu, dia buna ka tuta kwe bena bu, nsimi ko. Nwa buna buta kwe tula me kase bu ni manaka yo. Kuta zaba ku mbazi muna mbazi nta langa daku, fwasakana di fwasakana. Mio ni mia mita tuta. Moyo wuta tuta ngani laro, kanso ni masangu mata kwe bimba na mukata. Buna tabeno bu ntima tata na mama, eh? Ngeta. Wuta sambirileno mu bu tieleka, mu carte sur table, mu le concret. Ne mwa ntita wena no kwe kunkwamisi, lomba secours. Hein? Bakubakisa, ngatu watoma, ha? Kwaku, ka tifu tia tibi, ka basweka ka tio mu nitu ko. Bu kwe sweke tufina mu kati dia nitu ntsukunu nti, infection ngolo batala kulu zenga baku zenga. Ka bo kata batika songela bakubweta tufina to, wawasa kwaku ngatu wabâ bubote. Masumu mpe ni bo mena. Ah, me mavanga me ko na yirizi. Me ti ngani milongo mi mbote mena ni ku mbakisa. Lomba milongo mina ko yandi ka kulonga ngatu wazaba ka bwe diatila, ka bwe na bela. Ka beto na beno milongi ka tuzolani, ka tuzolani conseil. Wo ta kutêla se na mbote mu yokele. Ka wo ta kutêla talo mu ku santa ni yandi ta simbila bu ka ta kuhana malongi ko, kimpwanza ka ta kuhana, nge ta mona vukiri. Kansi ko, ngula ni bu ka ta kuhana. Buna batata na bamama mulemvo, ni kayi ni tuzolo na vumbu. Ka tuwiri, ha? Ngeta. Tabuteno bantu banswa, ha? Ngeta. Bakuzi sala salu mu Kongo. Ba infiltrés ka tuvutandi kwa bwana. Mama bu tabaka zimbi, tâ ti nge tabutuka mono mu kwizi sala salu tia mfumu nsi ya Kongo, mutoto nsi wa mu kaka. Bo bu ke mu kati na moyo na mu kani mitieno. Ti kuluna bu tia ta mona bu ti ta sa. Ngati yele, ku bana mabanza ma ti kuluna. Bo bu ta kwiza kwaku, sama yena mama. Ena me mutiki bo bu katiri momo. Mboko buna ka bu kata duka, ni tika mpe ta ko me mu tiki. Nga tika bana musi. Tuwisana. Bungu tala kani buna ti lubakiri pe. Déjà, c'est pe ni koke. Ya kimpeve ni bubu pe sala yita, ha? Buna tabeno na ma, ha? Yeah. Enka sukulu. Mokoyila mwanga se muyelele ndele mona. Azengi wabonga longi yelele ndele mona. Nzolele mokoyila mwanga se muyelele ndele mona. Azengi wabonga longi, yelele nzele mona. Yaya longi moko yila mwanga se, yelele nzele mona. Azengi wabonga longi, yelele nzele mona. Nzoni moko yila mwanga se, yelele nzele mona. Azengi wabonga longi, yelele nzele mona. Bakolo beto tubingula, yelele nzele mona. Azengi wabonga longi, yelele nzele mona. Nzoni moko yila mwanga se, yelele nzele mona. Azengi wabonga longi, yelele nzele mona. Kasikulu. Matunda mako kwa ngolo zonso, mambongo tata, Mfumu wa mbote nge fwete bionso, oh, matonda mo. Matonda mako nge fwete mionso, oh, mambongo tata, sindi se nze mu zola kwaku, matonda mo, matonda mako mu mpana zaku, oh, mambongo tata, luzolo lwaku kio vovo kieto, oh, matonda mo, matonda maku ota matonda, oh, mambongo tata, mabanza meto mu kole kieto, oh, matonda mo, tutondele na tuyangalaleka, oh, mambongo tata, nsangu zaku mbandu ka mbandu, oh, matonda mo, oh, matonda mo, oh, matonda mo. Banlongo tukomane. Tala kumbi musanda mbwe. Sino kuli lando giri. Nde mveni. Mama matutêle ka, ka tubongela no mu tidiaka, ha? Ngeta. Nsungula beto, bambuta tatiri bantu eba, ko batata na ko bamama, ta, mbuta muntu, baleba. Bawulu vele na muta baleba, ka beto te, tatiri kwa we, ha? Beto na beto kwa, ha? Mu zolo te, ka tuteketela ni tandi tandi. Bu tuta mona réseaux sociaux, bu tuta mona bata se bu, nge mpe wana ko wabingi ba, wuna wazabakana, tia tata moko muka babingi. Ni mu zolo te bu. Wamana sa ti nguria ntilu za butuka naku, nguria mikayulu mia butuka, ha? Naku. Mbo kwe sari. Ka mvuza mpe ni sa ta kwe se, bia biole mbo kwe bia nati kuti, mosi. Mbo ni kwe sari. Mpeve aku sala yita sala. Mvuza aku mpe ni ba yita tuma kwe be. Ntangu kwizi bâ ko, yizi kukabila bitini. Salu tiaku timoneke. Ka mfuka zena. Misamu miyirike kama mibote aku. Mu kubakisa, misamu yo kukwenda, eh? Mfuka yo kukwenda na yo boko ntie, wa kutukarila. Mu luzingu mu, ni mu musa ya kutila. Wo bu batikiri salu tiaku tata kwenda bien bien. Bu kutula, bizi zenga. Bo ka busiri mo zimo, ni mpasi wo kamona, ngatu wafuta masumu mo, tala à l'âge de 12 ans batika mo, tala à 15 ans, tala 10 ans, 15 ans, sariri mvuza ya masumu. Tala 30 ans bakuzengela, tala 20 ans futa mo. Ni mpasi zo kwe mone, bu fwa kwaku, ntangu ni mfuka yiwiri, bu fwa kwaku vutuka, vutuka ka bakulanda, ha? Mambu. Ka tala ti kusila futa mfuka yo ko. Mbi yo siri sa kusila ya futa ko, pénitence kusila ya sala ko. Ni yo bu ta vutu kuzi butuka ni yana bafutilaka bala, ha? Mfuka. Wumbela kata ko bele mwana mfuka ze nandi. Ni mio bisaka bo. E bo bata sa bo, bakisa ka bata ku bakisa, wasala nge beni ngatu wafuta mfuka yo. Bo tufutila bala mfuka ba bébé. Bantu eba, décharge kwa yibaka tusinaka. Kani mfuka mu ni fute kwa bubu ka nzina na tima ko, kele na toko sala mo na futa. Ka lukuna kana ka tuta futila mwana mfuka ka bu musamu mi wiri. Décharge kwa babo tutu kwenda ku luyalu. 1 million ta défaut ku muntu, bakukenge. Ambo ni buka nana mbongo ko. Kana sa sina décharge mu nzina futaka chaque fin du mois. Akwa kuzi futaka, basinini. Ni bo kwa yibaka bafutila bala mfuka. Mwana wawu kakwende, mpasi zo kazi wa ko, tala ti kabatikila mu futa mfuka yina ko. Bu kafutile, bu kwe sari salu tia bumpungu. Mimi kwe bwabana mi ni vivirila kwe vivirila, ku ta vutu yayina ko, ni mpusa kwe pusi, ni bo ni ko ni futa ta futa. Nga tubila kwa mpasi zi kwenda, vutulu kwe duteka neke, a mpasi vutu duta, mfuka ni yikama yita kwe yikame. Intérêt mpe. Buna batata na bamama, nsangu tata diakaka ni dia wudio, tisari tiena, ka nsalu zena nandi zazi bi, ka bu kakubuka, bu kakusarisa, bu kakubikula nguria babu taba, ka bu tala, ni gogo suvuta bakuzi bia futaka ndemvweno, bula bula ko beto na beno, tweba tatile bantu eba, tasile noga ntimu, na ngolo, ka tuvunaka nandi, mikayulu miaku miafwanana ntangu. Salu tiaku tiafwanana ntangu. Tia beni kwa ti zibuka, tina taseri kudiatila ni mu complexe. Mete beto batala mu complexe nga tadingiri ka bo tubakila mbongo tasumba tupangu, tatunga bifulu, taba na camion, tuyenda mu camion. La vie ya hana. Ka enda diatu kwa malembe malembe. Nzila za beno kwa zikwa. Ni sa kwa ti kumizikisa. Ni sa ti ballon bula, ni sa kwa ti nkari, ta tima, tima kwa ti sa, lomba kwa Mampungu, kela mi, tieno, mia bumpungu, tu beto twena kumira mina, tasimbira no kwa kumira mina. Kalema na diambu. Ni babi mbevo. Ni babi mbevo, ni diadi mosi. Bu tomo tala mpasi ta mona, bu landa, bu landa nge beni, nge beni. Bo zaba ti mpasi zizi mérité ni ta za sa, bungu emi mina, na yirika. Kwe nani bu tata kuzolo sa futa masumu maku. Ngati mwela kuna bana yaki, yaki. Kukotese boloko dia, kuba tiri ka. Tatondeno bu tuta futila boloko dieto kuna mpasi zingi zena. Diakaka mvula ka zibaka zazingi. Buna, yandi kuna kasambilaka, milongi kabaka kuna. Nge mpe kusambila milongi baka kuna. Bu kata longasana, bu ta tala bu kata kwenda ka bu ta baka ku musamu. Mweri ti kaka tusiri. Babi, mokisi batu keni nzila, betwarisi na besari. Bisari biabiansoni bia tabakani mu nzila. Mpungu vaza basala kwawu. Tusele bendi basala kwawu. Wola bo mpe kayirika bima kakubula kwandi. Nzila ya tabakeni. Ni mebe ngana sarila be. E bawu nzila ya tabakeni basala. Mbungu na nsi. Beto bakeni nzila. Meno bo naka si basala, na kunsunga, na kuntala. Beta landa? Ngeta. Tuwelene kaka wele. Ngeta. Bawu beni basala meni tala nzeka tatala arbitre. Kuna ka yana ba mzomo. Meno tata sala ne bio. Ka mpasi bunsungu. Oh, tima tia tibi bunsungu ni babu vutu beni. Beta landa. Ka ndemvo na tumayira mpo. Tima tia tibi bunsungu vutu bela. Bunsungu bu ba. À tribunal boye. Pourquoi les juges d'instruction? Pourquoi les procureurs? Pourquoi les avocats, les huissiers, les notaires? Aza bien tibasa. Ba juges bo ka basambilaka ko. Ba procureurs ka basambilaka ko. Bana batula bantu ku boloko. Kani ba avocats. Ba notaires. Bangu juge lo tukotisa ku boloko kana ka nzengolo 20 ans d'emprisonnement, ka sambilaka ko. Ka kwenda ku zulu. Yandi bu kasiri prêter serment d'Hippocrate, têle bu tata Mampungu me sala tene sala musungika bantu bena mavanga mama. Tata ni kana kamusakumunina. E kamana lo musunga bantu bamana kamana dia nzika bakiri mambu. Salu ku sala tio bubote ko serment siri prêter bantu sunga. Donc ko yandi bu kata kukotisa ku boloko, ngati bifu wabika bifu bio bu duka wasungama. Ça, c'est son droit. Tabona ko ti, bakana mbongo, ka kudukisa mboka ke tata mono mulaba. Bakiri mambu. Mu kimpeve mpe c'est la même chose. Bakaka, ba avocats beno. Muntu mu mpasi, nge nda kumu nwana na kumukakula, kazebi bu nzonzi ko, kazebi bu ka sapu nga mayela mena ko na mukakula. Nge nda mu nwana tia basala nzonzi. Ka nge we nzonzi, kuna wavutu semba, kuna wusemba muntu wo. Wusemba bakiri mambu, nge bantu ka kwe nwanini, ka nge kusemba bantu. Ka le juge, lendi semba bantu. Bonso le policier, lendi semba. Le gendarme, lendi semba. Mais le militaire n'a pas le droit mu semba muntu. Militaire kabaka samu na muntu ke kayisongela ku la justice. Peleko nata ku la gendarmerie, comprendre ku la police. Yandi, droit za yandi, ba bandit armé bakotela ko na mata. Militaire yana, tina salu tieka tia yana, yana keka sila justice. Kubula ka bakubula. Meri ta landa. Bungu, ni buna. Ka bu, bantu nga babwiri tolo, nkento la vukana peleko bakana, bakana ngolo bonga buta wulo kubula. Tibakiri pele. Meri ta landa. Mio ni mitieno. Longa balongaka mio, longa ka balongaka mio. Mu kimpeve, c'est la même chose. Wa tata, muntu labiri bima. Labiri bima. Bio bika tivukila bantu, bantu ka mpasi we. Kani yirikeni bima. Ka kuyirika ni bima bika fwila. Kuyirika bima bika fwila bakiri mambu. Yirika bima. Bwena ti bu bakiri mpasi tiyokele, ke kafungula, bikile mvwene mfungo, fungula binza nga na bongele, ye kuneta. Bo kata kwiza, nsoni nge bonga bima. Wuvutu yandi kala. Bungu mbuta ni bo beri sala. Nkundi za mana kubaka, lwe wele kuya ko yandi, lokele zo. Bo basabuna, basabuna, bakatuli, bima bio wasiri bakubukiri, ni bo baberi sala. Kabila sa ko ti, muntu kafwa. Lubula na longa kwa kuri, baka, ni ko baka ni nzila. Yandi malongi mo munwa kata lumbuka ko, mu kwikeno bisikoti. Ni bima bio, baka kuna kata bwa tuluka, bu kata bwa na miaka ka buka. Bonso, bo tatale tiene kweno. Ansungula wo tala wa nketi baka nga mu kiti wa ganda. Mukisi wo tala wa nketi baka mu kiti wa ganda. Wo mu réseaux sociaux ka buta nta mona. Yandi wele laba bima bia ngana, ni nyosi za kamana mu zungulula mu moko ni mo kata kuna. Bina nsoni ka luzeba kata si yandi labiri. Yaka mputa mbunzu mbangi. Bungu tata na labiri kani muntu ka labiri yaku. Kapamuka, nyosi za kana ko mu moko. Bo bosi kubakiri, ngeko nga ku labiri yaku. Mwivu, mwivu, muzabaka. E tala bia bina salu bibele ke bonga bakola bonga karisa ba, karisa bibele. Ndoki bi, tibaka. Hana ka biko sa bote, tenu mutile. Bon, ka tulu kwe mwanisi. Donc, beno ba bibe bana ba santele nimbuka. Ono bazaba nsamu ka muna kandi. Ni mi ba mayela ma ka ma mpila ka mu mpila. Ka ku sala ni bie bihonda. Meri ta we. Ngeta. Ka sa muntu ngolo. Bi muhondele ka kusika zisira. Bonso mukisi bu neto ba. Mukisi wa ntete, wa nsembolo. Haha, mu nkumira mina, lufungulu. Yandi beni kisika, fungula mbi yandi yo kasira. Tala mwe bu ya kata lenda ko, kafungula mu buntita bwa mpeve, kaba mu mpeve ni tokola keka, tokola, meka kwe yiri. Kakanga ntima, me baka bako ni sa fungula ko. Memi kayirikiri yandi beni karla mikumu, karla. Mu ntima mu nkanda, vula. Tala laba kele labaka, yandi mpe laba bamu, laba. Peleko bima yandi mpe zimbakana bi, zimbakana. Tala bima kele labaka, na mbongo zo kangala mu kati dia nzo, nzo yandi ya yi, ya. Mu ntima mu nkanda mvuna ko itata. C'est-à-dire mbi ya yirikiri, nge beni vutulu ku karla, bulo timini. Bantu ngati ba bomo, nge beni buyiri mo. Musibo ni bo wena. Bu ta sa bo kani, nge ngangu zingi pamba, baba ta bama. Tieka ni ti, sikoti, ni nzengolo zikeni yeni beni Mampungu Tulendo. Me tala, nka makulu. Buna, batata na bamama, bata nkuma bangula kudi bangu, wafwana nkuma ya nsoni, nsangu tata ti, bia tugeni nzila, muselebende mpe bese kwawu. Ka bo kata wasila muselebende. Yandi wowo, nsamu ka kwa yaka mibaka mayela mandi me, nani. Mama andi yo peleko tata andi lo batomole zo so tata kena mavanga ma kako, mama kena mavanga ma kako. Ka mwa vinza vinza fi kuzi baka wakati. Nge ta sala muselebende ngati batomo wisana. Ngeta. Ka ku sala ndo, kakatuka ku longo elu, kike kota ku longo elu. Ugana peti bakiri pele. Mwana dibundu ke siri muselebende, ngati gogo, gana. Babu, matu, sibio. Lubamba mo luduka. Zika nsiende tio. Sala salu bungu muntu mpasi ze, nandi ka butama, bako. Bonso muntu kungeni timbangi pari titi. Kasebukani, kasebukani. Eka tata. Une fois, ka tusa tima tia wuti. Une fois. Yaka muntu mona masumu nga mabaka ma, masumu. Me malanda ga, kanana yirika sana bu muntu. Me luvelo nani mu longa muntu. Tala muntu mu longa kana tabi mbata ka bwa luse. Bono kusimba wowo, kani tata keta kani. Nzele tela kani, muna wizi kukanga mbata. Ni tela tata ntombani, tata ntombani. Mu kanga mbata, Ngati kalomba vutu karila. Bungu tata ntomene kamana kwenda mbata ka balanda mambu. Mbo kazaba ka tia wuma ka ko ya mu windila. Ka mena mana ya winda mbo kwenda landa mambu, tu as fait justice toi-même. Ka mena ni songela ku wuna fweti mu winda mbata. Bungu yandi fweti winda mbata kata zaba ko ti muntu ko kafweti longa. Ka meno nzebi ni meno sa mu bonga ni ko mu hana kuna ku tata ntomene mu bula yo ko. Ngati kalomba vutu karila. Ka kabula ndo ngati kavuma. Ngati kalomba vutu karila. Kasukulu. Echa. Tabisi moka bela na. Nge tuka siri sere, bwana bweni, ndongele. Banlongo, tukubamane. Ngeta. Wanta mona batata na bamama. Bawiri mana dia, madia ma kimpeve. Nzikiri na ku mitima. Bakabe kana la collègue badungamane. Wabela bo bubote kaka lubana diku ntima. Muna mana bana diku ntima, mburi tusansa kwami. Buna ni mpasi kwanda na mpasi. Balongo tukubamane. Ngeta. Ka bitini tubele, bitini bia kampi tuka yoka. Mpanzu. Ingeta, beto tazukidi mu sala salu tia Mfumu. Mu nwanina kanda ndombi, mu samuna dimpanza ya Katiopa, e mu zangula dikulu kieto. Ingeta, beto tazukidi mu sala salu tia Mfumu. Mambu ma nselolo e yaya, kwe babo batinzila mvita zawu e yaya, ngeye kesa. Mambu ma nselolo e yaya, kwe babo batinzila mvita zawu e yaya. Ngeye nkenge. Oh, mambu ma nselolo e yaya, kwe babo batinzila mvita zawu e yaya. Nge bene watambula salu kiami e yaya, mu ntima ku songa luzolo lwaku e yaya, ngeye kesa. Oh, mambu ma nselolo e yaya, kwe babo batinzila mvita zawu e yaya. Ngeye nkenge. Oh, mambu ma nselolo e yaya, kwe babo batinzila mvita zawu e yaya. Ntelama wakakola mbanza yami e yaya. Yena kwa mu bongana mu masumu e yaya, ngeye kesa. Mambu ma nselolo e yaya, kwe babo batinzila mvita zawu e yaya. Ngeye nkenge. Oh, mambu ma nselolo e yaya, kwe babo batinzila mvita zawu e yaya. Nsema ko watambula kiando kiami e yaya, vilula nzila wasiamisa mpeve yaku e yaya, ngeye kesa. Mambu ma nselolo e yaya, kwe babo batinzila mvita zawu e yaya. Ngeye nkenge. Oh, mambu ma nselolo e yaya, kwe babo batinzila mvita zawu e yaya. Luse lwaku lwatwadisa nkangu wani e yaya. Songa na mu nungisa nkanu miani e yaya, ngeye kesa. Mambu ma nselolo e yaya, kwe babo batinzila mvita zawu e yaya. Oh, mambu ma nselolo e yaya, kwe babo batinzila mvita zawu e yaya. Za beto ka diena mbote ko. Ntangu na ngonda mu nza. Beto ka diena mbote ko. Ntangu na ngonda mu nza. Eh, Kongo. Kongo dia beto ka diena mbote ko. Ntangu na ngonda mu nza. Eh, Kongo. Kongo dia beto ka diena mbote ko. Ntangu na ngonda mu nza. Eh, mpila menga matamboke. Oh, menga matamboke, tata watambuli mo. Eh, mpila mpasi ze bamwene. Oh, mpasi ze bamwene, tata watambuli zo. Eh, Kongo. Kongo dia beto ka diena mbote ko. Ntangu na ngonda mu nza. Eh, Kongo. Kongo dia beto ka diena mbote ko. Ntangu na ngonda mu nza. Eh, mpila zinzozi bababula. Zinzozi bababula. Tata watambuli zo. Eh, mpila nkuba babawinda. Nkuba babawinda. Tata watambuli yo. Eh, Kongo. Meka matamukini, tata watambuli mo. Mpasi za kimpila, tata watambuli zo. Kongo dia beto ka diena mbote ko, ntangu na ngonda mu nza. Kongo dia beto ka diena mbote ko, ntangu na ngonda mu nza. Yo biasala moko biamana ombela. Yo biasala moko biamana ombela. Ye mwana Mukongo nani mwana muna lumbukila kia mansukina. Ye mwana Mukongo nani ukubwana muna lumbukila kia mansukina. Buluzi bawele bo basila pele. Buluzi bawele bo basila pele. Nge mwana Mukongo, nani ukubwana muna lumbukila kia mansukina. Nge mwana Mukongo, nani ukubwana muna lumbukila kia mansukina. Katika lulweki mu diata miena. Katika lulweki mu diata miena. Nge mwana Mukongo, nani ukubwana muna lumbukila kia mansukina. Nge mwana Mukongo, nani ukubwana muna lumbukila kia mansukina. Nge mwana Mukongo, nani ukubwana muna lumbukila kia mansukina. Bisembe bia mpeve tulombele. Bisembe bia mpeve tulombele. Bia tula ntantu mu Kongo na. Bisembe bia mpeve tulombele. Bisembe bia mpeve bia tula ntantu mu Kongo na mu nza. Bisembe bia mpeve bia tula ntantu mu Kongo na mu nza. Bisembe bia mpeve bia tula ntantu mu Kongo na mu nza. Mazulu e. Mazulu maduma, tata bibasumuka, bisimbi, bisimbi bia kulumuka, e bia yala Kongo. Oh, mazulu. Mazulu maduma, tata bibasumuka, bisimbi, bisimbi bia kulumuka, e bia yala Kongo. Bisembe bia mpeve tulombele. Bisembe bia mpeve bia tula ntantu mu Kongo na mu nza. Bisembe bia mpeve tulombele. Bisembe bia mpeve bia tula ntantu mu Kongo na mu nza. Mpeve tulombele. Bisembe bia mpeve bia tula ntantu mu Kongo na mu nza. Mazulu e. Mazulu maduma, tata bibasumuka, bisimbi, bisimbi bia kulumuka, e bia yala Kongo. Oh, mazulu. Mazulu maduma, tata bibasumuka, bisimbi, bisimbi bia kulumuka, e bia yala Kongo. Bisembe bia tulombele. Bisimbi bia nangulu na dia bia tula ntantu mu Kongo na mu nza. Bisembe bia nangulu tulombele. Bisimbi bia nangulu na dia bia Mazulu maduma, ntoto mipasumuka, bisimbi, bisimbi bia kulumuka, e bia yala ko. Nselonga wutulombele. Bisimbi bia mbaulu yoka biabio, biabio bia tula ntantu mu Kongo na mu nza. Nselonga wutulombele. Bisimbi bia mbaulu yoka biabio, biabio bia tula ntantu mu Kongo na mu nza. Mazulu e. Mazulu maduma, ntoto mipasumuka, bisimbi, bisimbi bia kulumuka, e bia yala ko. E mazulu. Mazulu maduma, ntoto mipasumuka, bisimbi, bisimbi bia kulumuka, e bia yala ko. Oh, mazulu e. Mazulu maduma, ntoto mipasumuka, bisimbi, bisimbi bia kulumuka, e bia yala ko. Nselonga wutulombele. Bisimbi bia mbaulu yoka biabio, biabio bia tula ntantu mu Kongo na mu nza. Nselonga wutulombele. Bisimbi bia mbaulu yoka biabio, biabio bia tula ntantu mu Kongo na mu nza. Nselonga tulombele. Bisimbi bia ntoto luzika biabio, biabio bia tula ntantu mu Kongo na mu nza. Oh, mazulu e. Mazulu maduma, ntoto mipasumuka, bisimbi, bisimbi bia kulumuka, e bia yala ko. Oh, mazulu. Mazulu maduma, ntoto mipasumuka, bisimbi, bisimbi bia kulumuka, e bia yala ko. Oh, mazulu e. Mazulu maduma, ntoto mipasumuka, bisimbi, bisimbi bia kulumuka, e bia yala ko. Nzeno ntoto tulombele. Bisimbi bia ntoto luzika biabio, biabio bia tula ntantu mu Kongo na mu nza. Nzeno ntoto tulombele. Bisimbi bia ntoto luzika biabio, biabio bia tula ntantu mu Kongo na mu nza. Oh, mazulu e. Mazulu maduma, ntoto mipasumuka, bisimbi, bisimbi bia kulumuka, e bia yala Kongo. Wuna tata Mampungu Mpungu Tulendo. Mamonso ni tata, tusiri ya nsibu. Ntumunu kwa tutama lombela. Bungu nge, watukutisila kumira mina. Wuna nsibu mia tula muna mutela kani miso ya mibanga mabanga. Wutu kumira mina, katuka bandi. Na butunala tangu na butu abonsoni. Lukulu, zolo lwa bantu, ngati ya bantu, makedika, mpemba, lulemvo lwa ntima, tumamana, luzabu, ngangu, mfoka. Mvilukulu, luzolo lwa bantu, ngati ya bantu, makedika, mpemba, lulemvo lwa ntima, tumamana, luzabu, ngangu, mfoka. Mvilukulu, luzolo lwa bantu, ngati ya bantu, makedika, mpemba, lulemvo lwa ntima, tumamana, luzabu, ngangu, mfoka. Mpeve ya kumira mina. Katutekelandi, katulandilandi, kabe bundeleke. Ngeta buna, bina mbuti tia kawana mu nsuni, bitia tuka vaika mbuti temuka, bonso butele makela mulungu, simu mulungu, manyongo mulungu, tala tala, mona mona, wawa, nene, ndenga, tata, nene, ndenga, kweni, ngeta. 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 Nkasulu. Ngeta. Ngolo zaku tulombele, tata waku tulombele, mayela maku tutalomba, Mfumu, watutendisa, mpeve ya longo, ngolo. Ngolo zaku tulombele, tata waku tukekolo, mayela maku tutalomba, Mfumu, watutendisa, mu mpeve ya longo. Ngolo zaku tulombele, tata waku tukekolo, mayela maku tutalomba, Mfumu, watutendisa, mu mpeve ya longo. Ngolo. Ngolo zaku tulombele, tata waku tukekolo, Mfumu, watutindisa mu mpeve ya nlongo. Oyeyo zitula yaninga, oye yaninga mbo mamisa, oye buna kena mbo wapapumuna, oye ku ngolo watendesa ngolo. Ngolo zaku tulombele, tiya twaku tukekolo, mayela maku tuta lomba Mfumu, watutindisa mu mpeve ya nlongo. Ngolo zaku tulombele, tiya twaku tukekolo, mayela maku tuta lomba Mfumu, watutindisa mu mpeve ya nlongo. Bondo twendeno. Twendeno. Twendeno, lulendo tata, tweka tambula. Twendeno, twendeno. Lulendo tata beto tweka tambula. Twendeno, twendeno. Lulendo tata beto tweka tambula. Twendeno, twendeno. Tweko tata beto tweka tambula. Twendeno, twendeno. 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 Twendeno, lulendo tata, tweka tambula, twendeno, twendeno. Twendeno, twendeno. Twendeno, twendeno. Twendeno, twendeno. Twendeno. Twendeno, lulendo tata, tweka tambula. Twendeno, twendeno. Mpeko tata beto tweka tambula. Twendeno, twendeno. Yeni mpeko tata beto tweka tambula. Twendeno, twendeno. Lulendo tata beto tweka tambula. Twendeno, twendeno. Mpeve twendeno. Twendeno. Twendeno, lulendo tata, tweka tambula. Twendeno, twendeno. Twendeno, twendeno. Twendeno, twendeno. A lulendo tulombele mu nsi eto. Tambula lulendo. Tulombele mu nsi eto. A lulendo tulombele mu nsi eto. A lulendo tulombele. Twele mu nza eto. Tambula lulendo. Lulendo tulombele mu nza eto. Tutondele, tuyangalele tata dieto Mampungu, Mpungu wa Tulendo. Beto tata, nganda kimbangi na kifwanikisa tusiri. Kansi muna kati tata, wakukisa kwaku na wafwanisa kwaku tata Mampungu Tulendo. Buna tata, beto babonsoni abelenga, twamana tambula mbuna budelakani, ni mo ma tusongele, na bonsono bubela lusakumunu kwele mvu kuvutukile muna mvu miansoni ngeta. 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 Nkasukulu. Etia. Tukunzele. Tutondele. Bongele vuka mzaka. Tondele. Kala wa longo, ze wa kemboswa. Mfumu Kimbangu, wa longo wenina mu nza. Kala wa longo, ze wa kemboswa. Wa longo, wa longo, wa longo. Kala wa longo, ze wa kemboswa. Wa longo, wa longo, wa longo. Kala wa longo, ze wa kemboswa. Mfumu beto wa longo wenina mu nza. Kala wa longo, ze wa kemboswa. Oh, yaya Vita, wa longo wenina mu nza. Kala wa longo, ze wa kemboswa. Wa longo, wa longo, wa longo. Kala wa longo, ze wa kemboswa. Wa longo, wa longo, wa longo. Kala wa longo, ze wa kemboswa. Oh, me bankanikini, bankanikini. Musimu dia Kongo bankanikini, kwa Mfumu Kimbangu wankanikini, kisambila diaka kinzenza ko. Bankanikini, bankanikini. Musimu dia Kongo bankanikini, kwa Mfumu Kimbangu wankanikini, kisambila diaka kinzenza ko. Lukota mabondo ma mindele. Lukota mabondo ma nsilulu. Kwa Mfumu Kimbangu ngu wankanikini, kisambila diaka kinzenza ko. Bankanikini, bankanikini. Musimu dia Kongo bankanikini, kwa Mfumu Kimbangu wankanikini, kisambila diaka kinzenza ko. Ntangu yayoka nasambiri, mabundu ma nzenza ma mindele. Kwa Mfumu Kimbangu ngu wankanikini, kisambila diaka kinzenza ko. Bankanikini, bankanikini. Musimu dia Kongo bankanikini, kwa Mfumu Kimbangu wankanikini, kisambila diaka kinzenza ko. Banlongo, tukubamane. Eka bwisi mpe ni mu diata bwena. Buna batata na bamama, mia batulungile, mia tuwiri, tubwini mesariri ngati tata Mampungu katubakila ndandu. Eka kwe mama yeni kinkuta mazi, katuzebi ko kantiazu de nandi mama Bantsimba. Buna mbo yoka kwa ku mbazi, kusonga kabubu na kutila. Okay. Tutondele. Matondo nti kutula. Bon, titini tie bo ta lendi formation na bele saka. Bobu ni bo ta manisi ba tu remis diplôme. E formation mama, mayakala bele salaka. Formation ya secrétariat na chéri. Donc, ka secrétaire kala kama. Anga sala ba kutele mbele. Tata nganga sa mayela. Place ya nge. Matondo mamingi. Tata Mongele na bonga tie. Ye na bonga tie. Balongo, tukubamane. Ngeta. Kami ni buna wena batata na bamama. Mfumu wa katutelanga, beto babansoni mpeve neto. Ni amenso mu beto ku nina. Waya kwa waya, bu waya, bubele. Watu mwini, bubatikiri ku mfumu, mfumu kaziburi titini. Beto babansoni koka tita kwe koka. Buna, mo ma kubumina, yirikila buna. Tata wa Mpungu mbo kakuzi kubika mpasi mu bunsungu kwa wa nyabela, na wabela. Ika matondo mamingi, mama, mazi. Tiyange beni saka bonga. Tata Mampungu katwarisa, Tata Mampungu kafutu kubika, kafutu zibula. Bonso, tio ti balongo kaka, dila bafweti dila, bungu salu tiena. Bubote fweti tia mwina. Buna nzila zazibuka, ka wubandi ti, diplôme bu kabakiri, peleko certificat kabakiri. Ayi, bata kwe sari kwa sapu sapu, mitu yo, mubali mwene licence mosi kwe bwe kani. Tia baka muntu, tia niakina muntu. Ngolo zena wombese, tata Mpungu nzila kazibula, na meso ni mendi poloko poloko buna, tata wa mama, tusile na mbele. Matondo mamingi. Tusile makunku kwa tata. Sino bakati. Bakaka mpe bakani diplôme. Nasala tiketa mvu. Balongo, tukubamane? Ngeta. Ika batata na bamama, mbisi ntu bayoka. Bangwala batutele mbila bata tambula ntumbulu, ha? Mu dibundu diawu. Zi bayituhana mukanda. Tata Keta mpe noki ka bayituhana mukanda wo, ka batata mu mata banza. Ni lumbu tia laki tia lolo. Iketi kwendaka mu kuntambula mbila yo, ira commission ya BRDM. Bate kuna bifwiti. Ngwala, luzolo lwa kasarila lwa ntangu zazansoni, bu kabâ na bilokela mikanda mu nzo mu kwiza. Ka wakwizilaka mikanda, bu tutala na bu tusungamanaka, hatamana kwa tukwizi hatamanaka. Ngwala mpa mono ti kanta fuse meno kani saka tifuki ka bona, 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 bona. Ah! Eka, bantu twena, babutileka. Ka peleko, mileni telo, ka ntia mpila, mazono mbila nabakiri mpe. Mbele tia kuna ki konko ku Pointe-Noire, hein? Tia mawila. Mpamba ni tabâ kuna, vendredi tabâ koko, mwana nkazi tata kusakana wabele kuna. Ni hana ke tâ ti meno ta kwe yiriki bo be kuna, kani ka bwe, bawu mpila yi ko mpe bazabiri histoire ya kubele tina. Tele ku la mairie centrale ka bo ngonga yeka mazuma mamingi. Tata Malabo ntele mbila ku la mairie ke kasina kuna ntele ke kusini kani mukanda. Kani bona bo basiri bona mpe kanga dore mbe muntu wo ko mpe waziri ka wuke. Ane na kwa yikari mbo ka yikari. Muteno mbila. Bamutele mbila mbo kanga nsamu, lupangu bo zabiri wo, lupangu lo, ngwa nkazi wa beto wasumba lo, ka lwasumba ni dibundu ko ni muntu wakaka ko. E bisi tokele. Leka bo, tia jeudi mbo wizi wabangulula buna bu luzabi. Beziri kaka mpe, bakumina nzeno katele mbila lumbu titi, ni kuna, twele vukanaka. Ka beto tala si kwa, kati bingiri kwa buka, bakaka bakuti turika ku ntula tata Nganga na tata Malanda ma Nganga. Bakaka bati turika ku beto kani beto sambila tukwe sambila. Tuteti mvita yoyo, yo ka yena ya beto ko, yo ya beno bisi kanda. Bu lumanisa beno bisi kanda, beto ba dibundu, beno, beto luzaba, beto lulembo zaba, beno kani taringa beto kota mu mvita beno ka tuna mo ko. Tio tusunisina, beno ngu, beno mitoto mita ma nwanina. Beto bubu, beto me ntele me Malanda, me communauté kwa ndele nwanina, eh? Timpeve kwa, ka mitoto kani. Beno lunwana mitoto buna bu luzabiri. Tala batata na bamama, ni ko ntokolo kwendaka. Beto na tutokolo kwendaka. Salu si tubwana bo. Tia mizole, mpeve bu ke kwani mu Korinto. Bazonza, bazonzele lumbu tiena tatina na yimpe mbongi yayi, nene. Leta landa, eh? Bon, ka lwelo lusiri sisa mbongi ya mpamba mu lumbu tati, nene bungu mbazi mbuka na mbuka zikwe, bumi zikwe sariri. Tuta landa, bungu ka tuna nina ti ni misamu mayindu ma tinsuni kwa ye bubu, butomo tinsuni beto kabula beto na kimpeve lena. Beto mpeve tutumaka mu nsuni aku. Neto musuni wena to. Ka lusansu lweto na kimpeve lwena. Mpeve buna bu kazonza ni buna. Mpeve bantu ka balomona to kutieleka. Ka bawu, mpeve bwana kwandi mu kuluntu. Nsangu tumwene ti, kani mbila yo ka tutambula yo ku lumbu tia weti. Meni bu tutêle ti, ngwala bu ti ntanda mamingi, ni yo kaka. Ni tia lumingu, beto tuka kwenda kuna ku basambililaka. Nkanda mbo tutsoneka wo, mbazi, bo bahana wo tia mardi. Buna bamana singana, tia bitatu ni bo tutuma sa confirmer, tia lumingu lo twakwiza, dimanche twakwiza, buna mbo tukwe sambilila ku bifwiti, ku sitara Tiolo. Mu rue Bakemba. Buna kwa tukeni mukanda. Tuta landa, ka tabaheni zinsangu zo ko. Ka, mu tutsoneka mukanda ta, mu tati ka titantu ako tuta saka kwendeleke ni samu. Bungu batêle wo ti, meno réseau kwani baka ka ntangu zifwanaka. Wa butieleka réseau ka meno baka, ka ngana za bungungu zibaka ti za butieleka. Ah, ntondo zena samu wena. Muntu wa kimpeve ka tinaka samu ko. Muntu wa kimpeve ka baka na diambu na muntu ko. Ka kubama kwa ka kubamaka. Mpeve mukuluntu kwandi. Ambi wa batâ ti, mbo ludiata nioka mpe ka ziluta ko. Mbo lunwa mpe bibiza mpe ka bilusaka ni tima ko. Talala bwa nguria ba kubama kweno lwe. Mbo ngati beno kwa luyirika mu samu. Ngati beno, mu ngame démarrer balugeni. Beno mbangi za ebu ebu. Ambe ka nge sa tio kusiri ti mbangi ni tia vutu kwe tini, ni tia vutu kwe tioke. Mo vukisa ngele na bantu. Kani, nge lomba kwa lomba, mpeve zabikisa mpeve, lwengesa mpeve, sungika. Tuwisane, eh? Wuna, bansweki mbo tutaleno mu samu wo, mbazi mukanda watsonama, au plus tard mardi, bendi bahana wo, batambula mbo bakala, lumbu ti nsuka ntuko tamsa beto ka tukwiza ko. Nzungu batukeleleke kuna. Wena zo ni nsangu, nsire. Mfumu Kimbangu, le 12 octobre katienzele. Lumbu titi tinene tiena mu nkumbu ya Mfumu Kimbangu. Mvumbi tiloni mu ngayi toko ni mazabi na toko ni masabi. Mfumu Kimbangu kabela muntu wa vwanzi ko, hein? Muntu wa kimpeve. Ntangu yi kasarila timpeve tia Kongo. Ngonda tatu, nzombo ya tatu zakaka ni sambanu, bamukeni ku boloko. 30 ans d'emprisonnement kasa. 30 ans kasa ku boloko. En fait, il était condamné à mort. Ka mu condamnation à mort, wayilungusa 30. Witusa tidimbu tieti tia hata bantu mu kimpeve. Za mpamba za nsaka kwa zena. Tala masumu mandi kafutiri buna. Ka timbangi tieko mpe tia monekene bwabu. Beto ntiangu mpe tuzitisi lumbu tia wuti ha kati dia mbongi ya beto. Bungu mbongi zo bakonta zo siri timbangi, beto tubakira zéro ko. Bungu tunu tubakiri ko. Tabita, tasa buna mboko beka ka muto buna ne, kweto tala ti, bo bakanga mu zita mosi nzila mosi tukwende, tukengiri ku timosi ya beto babansoni yeka ne kwa tukwe, tayokesela, hana mpe boka bwa, bwakaka. Ka takenge ti mu zita, wo ku mu kintwari, ka tuna twese bu sa bu sa ko, bungu samu ku ntelo na ku ngwilu. Buna mulemvo wa tata na ba mama. Ka ti mfumu ako teka bo, me bu nze mfumu nze papa leka, me ti mfumu ka nzebi ani tio ko. Me bu nsungu kwa nzebi. Ti me bu ntomono zaba nze papa nze tuna ne ka nze nani kuna ko. Mu kwe diatiri kwa mi samu. Mboko ni batugeni zulu eti. Lumbu tia wuti, muntu na muntu timenu tiandi timu wasisa, timusasa, timuhana mvutu. Ka tuyokesa bantu mu mbazi ko. Wo kwa wena kwika, bo bata tanga mu kuka. Kwika, mpeve ya sala kati diaku ya kuzibula, ya hana bio bia kama kulu. Lwakisa lulo tini bo, tinena. Mu timinu, mu nkunga tutambula lusalusu, eh? Mu nkunga mpe tuzibukila mu mpeve. Muna ni mambe na, tini bo dendo, tini bo nkasukulu. Etia. Balongo tukubamane. Batata na bamama, si takwikeno, beto babansoni taba bayangala. Tabeni yaki yaki, ngati wasingana bungu, kila nta mona tata mawono, nikela kwa kata kela na sika ntiba. Kansi, lumbu tia wuti, ntanga nguria kuwa mete kuba. Balongo tukubamane. Bemvwene ku babi saluko, kabia tusamu. Mbuta zozo za tatu zewo, yoka tino ndemvo. Yoka numba ndemvo. Batusila ndemvo. Beno batatu yoka tino ndemvo. Kulu ku mosi andi. Banlongo tukwamane. Sama nzakala kwani baka kantalamane. Bambuta mbo lutomo kutusila mo. Me kani baka na bala ba dibundu. Beto ba bisari kwa tubaka, hein? Bisari na bisari, ba bisari kwa. Salasana kwa tukwe salasana mu nkayi, mu nkayi, mu nkayi. Bo bani bala ba dibundu ba meno me ka nzebi bani. Mbo ngatu yandi tata mwana, mu mpeve ngatu yandi yokele kwa meno. Yandi, bisari kwa, eh? Ni wo te beto babansoni. Bambuta za bantu tala mu mbazi kwe lusiri. Ka lutineni andi, ka lukala andi manu. Ka luna banzenza ko. Mu nti nta têla vo, mikayi mieno, mure miami zakala, mure miami sala. Mu ti, timbangi nata mu dibundu. Nkunga batangila, timbangi natele mu dibundu, eh, tate. Oh, sala kwaku, eh. Mu dibundu, eh. Oh, sala kwaku, eh. Oh, sala kwaku, eh. Sala kwaku, eh. Sala kwaku, eh. Matondo. Saleno kweno, ka kwena muntu lukanga nzila ko. Landileno buna bu ba landila. Bena nzaki mu kati dia dibundu. Zibukeno mu kati dia dibundu. Avuka na bantu samu ka mikwena mangi ko. Bantu na bantu na mpila bakwe bakwe, bakwe zonza, bakwe têla. Ka tala nti, mamba ma tiya kwa mena, mulele kwa tula mo, bo tomo bâ, bo tomo kena ntinta zandi, ka bu sa tima. Ka bamana bwa mu nitu, bo kazaba ti, bo ka musamu kaka. Bungu mazu meko ntangu zakaka ma kwe duki, beno mawa ma kunyongesa. Miaka meko mi kwe yise bantu, ni mi kunyongesa, mi kukarisa mpe manima. Bakwenda ku lusambulu, ku ntilu kosi, ku ntubulu, ku ntilu musu ta kwenda muna muntu kanwanina. Mikayulu mio ka meki salu, tata kaluzibula. Mpeve za ngolo zenengi. Ka mora za lusaku tiaku. Pupitre ya bele bwe, na ku ntia ngoto mpe. Ka yanti. Mfumu Kimbangu ni nge nzeti lomba. Wutunata ku nzo ya lufulukulu. Tusukula mpeve za mbi. Mfumu Kimbangu. Ni nge keti lomba. Wutunata mu nzo ya lufulukulu. Wutusukula mpeve za mbi. Ah, mpeve Kimbangu. Bakonzi dia mfuba, ti batuka konko tia nzo. Mpeve Kimbangu. Nkonzi dia mfuba, ti bavuka konko tia nzo. Eh, Mfumu Kimbangu. Ni nge tweti lomba, wutunata mu nzo ya lufulukulu, wutusukula mpeve za mbi. Oh, salu kiami. Babingi bazomanga tio, ka lulendi mona wonga ko. Ah, salu kiami. Babingi bazomanga tio, ka lulendi mona wonga ko. Oh, Mfumu Kimbangu. Ni nge tweti lomba, wutunata mu nzo ya lufulukulu, tusukula mpeve za mbi. Ah, mwinda ami, lutambuli wena. Masulu tudi. Boko zadisa bantu babo. Ah, mwinda ami, lutambuli wena. Masulu tudi. Boko zadisa bantu babo. Eh, Mfumu Kimbangu. Ni nge tweti lomba, wutunata mu nzo ya lufulukulu, wutusukula mpeve za mbi. Kundeno kweno. Sendeno kweno. Mbuta za bantu beno mpe lubandakene wo yokesene mu kati. Ni wuna ndombi mbo kota kwa mu kati, ni ndombi na. Beno ba mate yokesene mu kati. Zaza, zaza, zaza. Ntangu mu diata kena. Balongo tukomane. Beno nta salu tiena mu dibundu. Tia luzebi. Salu tiena mu dibundu tia luzebi. Tumamana kwe nene. Ka tima timosi, beno mfumu zi. Tumamana kwe neno, ka tima timosi, beno timfumu tingi tieneno. A beto babu tulutumina beno bamfumu nde. Mbo ba. Mfumu ya batumaka. Na baka kwani mambu. Tala ku salu ka nkatula ku salu. Ka nzenga salaire. Beno mfumu zi. Tala nzaya ni. Mbala ntiela nlemvo, mbala kusunga. Walongoka salu. Walombo longoka ki salu. Busika ngoma, kutingini kandi ki isuku. Bisiki bia. Nge bu tabanza zebi ntangu zakaka kansi ku zebi ako. Nge bu tabanza bume bu monze na kansi ntangu zakaka kwena buma ko. Ka kumira matabisu. Bwa kwa lusaka, ka nzololo lwatomo vutu bwa sa. Ka bu bela ndu ku mbazi, bu ti wabela kuna nsekeni za mutima. Etalanga. Ninga, muntu fweti kwela. Me beno makwela ntinu zingu ta makwela, nkatulu wa kati mu ndondo. Ntinu zingu ta kwenda na makwela. Mulemvo. Tala mana zo nta zonza. Wabakiri wandi wageno wa milongi, wala muri mukana milongi wa yayana. Ka nta sa nsaka kwe, zo nta zonza. Mbangi za tutu, mbangi za ma, zu. Mfumu wata kamonaka mukuyu ko, ka wa kamonaka. Wisane, bulola katari mwangani. Wo kata monaka. Bantu bena meso mafweti batina keno. Moro nimba kata nimba kansi kala kata. Tuwisane? Tabeno mayela. Bakutuma tima tia nkama. Nkama tiena. O nkama wulita mpe nkama tiena. Kakuri lunana. Akani hana luvwa, kandi lunana. Kasama ko hana. Makumole mabuku madila, kama banguri a ntondo. 500 tima tio tibaka. Wele tia sumba, tia bakila mu 400. Lendi kwiza tia nsangu mu 500 peleko mu 400 ka zena tundu ko. Ka tala ti 500 tiena, nge wiza tela 700 tiena, zeka ntondo. Bu nge teti na tele bu ngatu mena baka mwatu, zeka ntondo. Zala lomba bubote wa lomba. Meri talanda. Ka mpamba ko nta zonzela bungu bina na nsasa. Ngatu ku mantwala miamikulu turila, la tizabila ka bwe lusila. Me bu nisumba bima ga, a bima nikwe sumba. A, funde. Nikwe tula ko, ko tio tia nkama, nifuna tala ngona bakila tia kana mu 350, eh? Tio tia 250 kani 200, eh? Bala na mieti bio tiri mu poche. Kana ka ntondo ko. Tawisana. Beto ega, ka muntu aku kwizi kusimba mu koko. Ka muntu aku kulandi, ka mutima aku kusimba mu koko. Mutima aku kwa kulandi mu koko akwa nsoni, koko ta kwe banziri. Ku ta kwe yirikiri mianka makulu mutima aku. Mutima ni ti, ta propre conscience. Beto ka conscience ka zizonza. Mais muntu nzeka landa mambu. Nzeka kwe dukula kuna nzeka kwe tungula. Nkatu. Me longa kwani, longa. E bu ni longa mpe ngombo bakamba kwani sa, kani songela ka muntu, mulembo ko. Bakamba mu lumputu, un homme averti en vaut deux. Wulembolo zaba kampe ko, eka lembo ya. Ka nge ti zabiri vutu lwa yirika nguria waya, oui. Eka diambu ti zimbakene nti mu kuta vutu zaba kumba kulembokela. Kani na tata mu zaba nguria yirika ni yirika kani nti. Eka ni nti mpe moke mpe na nti. Tuwisane, eh? Buna me nzolo mikayulu na beno mete mu vundumuka. Bisalu bio bineno, biendi ku mantwala. Beto buna tala mbuta ye meto. Bisalu bineno biendi ku mantwala. Anda sika ngome, kutanti, ho. Anda yaka ngome, kutanti, ho. Ni tala, muntu kani yaka ngome, mama na ntela meme na yangaka. Mu sika mpe ndili kwe sika kwa kaba ndili. Ke musamu. Nge ta landa, ka luna ni tunane, ka nani vungu, tuta tala ti wafwa tika wena, wuta tika bwe. Karisa zu. Ah, bungu beno ni muna sala lusalaka. Batikiri mu sala yalo kaka bele kako. Buna kata ku mona tuma kata ku zuku, tuma kata zaba kaka tia salu tokolo, salaka fwatikiri, kani mone kati ma sebu. E bombe batumaka, ka lubaka ni mpe ba mfumu. E ka mone bantu tuma kwa tuma. Me muntu tuma mpaka nzolo awu. Tuma kwa tuma kana bo toko na mfumu ko. Mfumu no batika mu sala yandi beni. Nguria mfumu kazinga ka moko bakani sala bata kwe sala. Kuna nguria mfumu ko. Nguria mfumu sala yi, sala sur le terrain kabaka. Ntete bo bakatwarisaka bizi, yandi beni tokolo batikaka mu sala, yo ni nguria mfumu. Kâ nge moko aku zinga kwa mfumu za kule Kongo zilwata kwa cravate. Zinga kwa malu. Kuko beto ka bwa bwa. Nzolande, hein? Bo tata ti, tata, mama, ka ntila nde. Ni ngana mpulesa tina, bungu bwabu ni tumona ka bu ni tama, ha? Mona, peleko bu ntatu ko, sa, aninge, kasa zu ka ku bungu tandu. Ka wiri, ha? Bungu mu kasa zu, yandi kwa tumi kwa, lele mu longa mpe. Mu zu kari kari sela mpe sungamane, bungu mpe ka zebi ako. Ka zaba ka bako na tumi tuma, ha? Buna ko. Ni bo mi kwe bele. Ka yende mi tumamane, ka luna luvumu ti. Ni bo ni kwe zuba. Yandi ka kubona kwa ti sakana kata ku sakana, ka tio ni ngolo kata ku yika, ni bakisa kata ku bakisa, nge kata sila. Sa lumona bu vunguta, bu kwe yaka ngoma, yokele yo. Bungu vunguta, vunguti. Tabeno yaka yaka ku mitima. Tona na mfumu. Sa mona ka buta ba kumonekene no ba, nsweki. Bazonza, balombo bazonza. Sa tifuki, nate bakwizi wa zonza. Vunguta mu kimpeve ka baku, wuta. Beta landa, sa mwena kubangula. Dukisa kuwuna lendi wa yirika. Tuwisane, eh? Tazubukeno mu mikayu. Kundeno kweno kwa. Bungu, ntakulu mona mona toko bingila makwela buna mu lulaba. Bungu kudingila téléphone iPhone 16 kansi bio ntiamana. Kona sa créer. Bakaka bamama fu kwa tusiri, eh? Donc, tutele kwa tata beno bonga. Beno sa kwa photocopie. Kete kwa bakwa bo. Donc, tuyoka ta mfumu ke manga batata kwa batoko loba. Boko beto baka basiri, tabakulu no mu mikayulu, eh? Dimbu ti tati nene tiena kwa bisi, Kongo. Mbazi ya nene sa ti mbangi, mpeve yina, ka wukenda nayo ku mafwa, tasimbeno yo. Nitu yina ya kota kwa, kuna ka mpeve ya sala ku beto, eh? Ngeta. Ni wo tusiri lumbu tiati. Mpeve ya sala ku beto, tata nene mu sala salu tioto, nzika keti manisa, yandi tasukina mu nzila. Buna bambuta za bantu, bo batusiri mbila ku manima, bo bazakala na kutsie ku mokalo moka, eh? Bisuka maseno sala. Ambe nsamu na wirila. Base bu ti samedi mwari, samedi ya ntete ya batata. Base bu ti samedi ya mansukina ya bamama. Amba ka samedi ya bayaya. Ana wate wo. Tibuku tia moto ti ne wate wo. Nangu de ti ni muzulu wa ntela, wate wate wo mwana. Nsamu kwa mama ni ne watele wo lubo nangu. Ni yandi watele wo. Dingiri samedi ya bayaya. Ka nzeba kutala bana bakatela kana bambakula. Bungu bakatete wo. Ka beno batata na batata mu luvuka na malongi ka meno kuzi hana sana. Bamama na bamama mpe malongi bakuzi hana sana. Ambu ka me nguria malongi bayaya bafuti mabonga. Mbo ka malongi ma bayaya ni bitama tula. Nwani ni bayaya bakata kwa yirika yirika, buna. Nsaba baba kuluna, nsaba baba wajana. Bubote basungi ka nsaka banwani ni mama longonia. Ka nza watala bana bakatamba ni bo bambakulela. Bayaya ka nwani na ka bayaya nani, babasungi. Tukwisa nzaka lweti ntumbwa. Yanga sukulu. Echa. Ululendo lwa Makongo, ta eti sengo bukanta eti ningana. Ululendo lwa Makongo, mama twavilukeno kweto, angwe inda kunsololo, batata na bamama twavilukeno kweto, angwe inda kunsololo, eti sengo mokanda eti ningana. Tata, ngiena tata, tala nge beni, tala nge beni, musi Mbembe mwana Ngwala ntekolo Mbembe, Kimbangu, vo mutosuya kumina nina. Tusambile. Tondele. Ileka tata dieto Mampungu, Mpungu wa Tulendo. Tuka, saka bifulu bieto. Bakaka ta kotele tuka tia mazuzi. Ni mu tatamana ngwelani nsili. Lwele kieto lokela kuna bana. Mayokele. Tata. Masungamane, matengamane, masungama tata, mpeve Mpungu ya makiri. Tuna nza ya bantu, ntoto mia bantu. Muna muntu muntu tata bu kenena wuri mana zaba. Kâ tata beto babantu bu twiziri, avuka twiziri. Ni biyokele yani mu zolo tati tata. Ni kotele mu beto, ni songele timbangi na tifwanikisa. Ti ku tukwende mu maziku meto tata. Batuzilombela mpamusunu, mbutulu kwa babansoni tata. Abele muna muntu muntu kabaka mfutu andi. Bebe ku lupitalu, mama Nsayi kuna ku kenena, tata. Batata Yula bata Makwamu, babansoni tata, foko tusiri, salusula tula mu bawu, kuluka kumina duluka kuna mbangi. Muna bwabu ni vambana tuka vambana. Tata mu nzila kuna sinza na yazi. Watukwendela mu zintambi, watukota makumbi, tata mele pele ntatu te. Tata, ni dio tulombele buna. Bonso bu tutambuli ma kimpeve. Mu kinsuni bakaka nsansuli, kinsuni ka bazeyi ko, kansi nge wena na luvena ngunda, nko kutubundasane bonso no batukwesalasane. Muna ndio tulombele kweli mvu tuli muna bonso ni ngeta. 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 Ngeta sukulu. Echa. Tukunzele. Tutondele. Abu. Ya. Buna vutuka muna bifulu bieto vava, beto tukidi. Buna vutuka muna bifulu bieto vava. Atumani matalo. Tayangalele kweto. Otumeni monana, e maya, e madezolo, mana koto zongana. Tayangalele kweto. Otumeni monana, e maya, e madezolo, mana koto zongana. Zeno, zeno, tuluveni mbote mu kiese, bika Mpungu kaba na beno, mbote zeno bankonze.